Şimdi sağlığı konuşuyoruz, ulaşamadıklarımızı konuşuyoruz ama diğer yandan artık hangi konuda endişe edeceğimizi de şaşırmış vaziyetteyiz. Zira 2 yılı aşkın bir süre pandemi gerçeğini yaşadık tüm dünya olarak. Şimdi akıllardaki soru şu: yeni virüs H3N2 kapıda mı? Kış aylarında çünkü acil servisleri çoktan dolmaya taşmaya başladı. Üstelik Türkiye'de de vakalar görülüyor anlaşılan. Uzmanlar uyardı. Sabah iyiyim, akşam yatak döşek dedirten salgın yayılıyor. Kış mevsiminin etkisini hissettirdiği şu günlerde acil servislerde yoğunluk da giderek artıyor. Kapalı alanlarda geçirilen sürenin artması mevsimsel hastalıkların yayılma hızını artırırken vakaların büyük çoğunluğunun sıradan bir soğuk algınlığı olmadığı söyleniyor. Hastalarda görülen inatçı öksürük, düşmeyen ateş ve şiddetli vücut ağrıları influenza grubunun bir alt tipi olan H3N2 virüsünü işaret ediyor. Dolaşımda olan H3N2 varyantı kişiyi yatağa düşürecek kadar ağır seyrediyor. Diğer grip türlerinden ayrılıyor. Virüsün en belirgin özelliği ise sinsi bir başlangıç yerine belirtilerinin aniden ve çok şiddetli bir şekilde ortaya çıkması. Haftalarca sürebilen kuru öksürük, şiddetli baş ağrısı ve yaygın kas ve eklem ağrıları da hastalık boyu sürüyor. Çocuklarda ise mide bulantısı ve kusma gibi etkileri de olabiliyor. Uzmanlar H3N2'nin bakteriyel bir enfeksiyon olmaması nedeniyle antibiyotik kullanımını önermiyor. Hiçbir etkisi olmamasının yanı sıra vücut direncini giderek düşürebileceği uyarısı yapılıyor. Bu varyanta karşı özellikle yaşlılar, kronik hastalar ve çocuklar uyarılıyor.